Jongisele ole, jongisele ole, jongis. Nje ye na nyotopo moi nje mpe ye na bato basawa babinde tanda bato badwala babinde tanda. Garder l'identité culturelle, promouvoir la langue et l'art sawa dans la société camerounaise de plus en plus étouffée par les cultures venues d'ailleurs sont le leitmotiv derrière l'ouverture de l'école de langue, art et culture sawa. Cette initiative vient du fait que de plus en plus nos langues sont de moins en moins parlées et que les enfants perdent leur identité culturelle. C'est donc depuis 3 ans que nous avons mis en place les cours de langue et culture Douala au canton Mbe. Créée en juillet 2013 sous l'initiative de Sa Majesté la reine Clarisse Douala Mangabel, avec les conseils éclairés de Son Altesse royale Jean-Yves Douala Mangabel, les cours de langue et d'initiation à l'art et culture sawa en général, et Douala en particulier, se veulent ludiques, fusionnels et pédagogiques. Mbumu ben. Mbumu ben. Domlamio dinamiba. Domlamio dinamiba. Dimodi. Dimodi. Ngonde. Ngonde. Songe. Songe. Dibaba. Dibaba. Emiasele. Emiasele. Esopesope. Esopesope. Madibedibe. Madibedibe. Dingindi. Dingindi. Nyeteki. Nyeteki. Mayese. Mayese. Tinini. Tinini. Elange. Elange. Domlamio dinamiba. Domlamio dinamiba. Dimodi. Dimodi. Ngonde. Ngonde. Songe. Songe. Dibaba. Dibaba. Emiasele. Emiasele. Esopesope. Esopesope. Madibedibe. Madibedibe. Dingindi. Dingindi. Nyeteki. Nyeteki. Mayese. Mayese. Tinini. Tinini. Elange. Elange. Nasom. Il s'agissait ici d'inculquer à l'enfant la notion de la cloche, son utilité, son usage et même interpréter le message. Ceci dit, la cloche a double signification. Et encore. Nous apprenons aux élèves, pour ne pas dire les apprenants, à nouer les pagnes. Mais comme nous avons plusieurs façons de nouer les pagnes, aujourd'hui, la première façon a un nom. Sanja, qui veut dire le pagne. Sanja Bessambu. Bessambu, ça vient des oreillettes là. Comment nouer le pagne de cette façon-ci? C'est d'ailleurs là qu'on reconnaît le sawa. Mototo akoepasi oyo wangisi baba be mbando be eselemo mototo akoepasi oyo wangisi adi pe mo ye na epasi. Ikoti pina wa pongulane wangisango. Moto tawele kanena nenge nonya. Yolo wele Monica. Le wangisango yo. Wangisango yo. Kaka. Kaka. Nema plug ene sambusa. Kaka. Yombo. Biole jene basao. Biole jene. Dimala na nyanu lo daba. Tata la langa de ewo na tena do. La boti aso. Ewo. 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 Bato bese ewo. Ewo. Beba. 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 Belalo. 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 Bene. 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 Betanu. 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 Mutoba. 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 Samba. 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 Lombi. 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 Dibua. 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 Dom. Dom. Organisée pendant les vacances, l'école de langue, art et culture Douala reçoit les apprenants au sein de la chefferie royale du canton Bel à Bali, Douala. Nous avons mis l'école dans une œuvre sociale du canton Bel. L'école est gratuite pour tout le monde et non seulement nous offrons aux enfants toutes les fournitures scolaires. Donc les enfants viennent et ils trouvent des cahiers, des bics, des crayons pour commencer. Pour sa troisième édition, elle a vu l'engouement des enfants à se ressourcer afin d'apporter leur contribution à la construction du village planétaire. Bignon C. Bignon O. Bignon O Mbois. Bignon O. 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 Bignon Senga. Bignon C. Bignon C. Bignon C. Bignon C. Bignon C. Bignon C. Mulopo. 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 Ma. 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 Sango ombwa. Ma. Ma. Di boum. Di boum. Di boum. Yéyé. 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 Mulo. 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 Po. Mulo. Mulo. Po. Mulo. Po. Mulo. Aha, bioteme, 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 bioteme. On ouvre les yeux. Bon. Di boum, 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 di boum. On ouvre les yeux. Éliminé. boules vont entrer comme ça. Hein? On chante, non? Un, chant. Muna ubokoyo. Muna ubokoyo. Muna ubokoyo. Muna ubokoyo. Muna ubokoyo. Savez-vous la cuisine? Muna ubokoyo. Répondez. Muna ubokoyo. On casse le dos. Muna ubokoyo. Muna ubokoyo. Muna ubokoyo. Ah, muna ubokoyo. Muna ubokoyo. Engingila ye. Mo, il y a quel son? Il y a le son. Il y a le son. Et moi, il va aller le passage. Engingila ye. Nyolo, quel son? Quel son? O nga o. O bwa. E o. E wa be ba be lo kasa. Allez, regardez les anciens. Monsieur, faites pareil. Yini dibende na lokwele bana basu neni muto nyasawa abotano masoso onyana disita dibia bolane mioma bakala biso dibinde mioma suma miindo onyola nikande leno opula bota weya diseso tese briki belalu bena otendela asongeno makeku mena la dimoiseno weya utianawa. Wemsete dala ntuma ye edi mobete longe besenge mpe bazulu kowa edilole ya ye Inadimongo Ilili nandalala Inadimongo Yende mbeba mutasawa ye. Wala batika ye mama boti yongo bande jakuna matata ye wala basamba ye na makaka maboti yongo bande jakuna matata ye. Wala batika ye. Wenge la kongo nde nje duala babele nona ndimsedi nikaende revision ndimsedi nya nje dipongino mbumtombi banja batawa mbumtombi njanye na nulie biso neni babota noweya ntuteme ya. Sisewa. Mama momo ibabele mona nje. Pondo, pondo wana. Babele mona nje, babele mona tanda. Diben. Bebongo betem otete na madiba. Lomene nikala tomba pont du Wouri. Qui est déjà passé par le pont du Wouri. Vous voyez les plantes qui sont dans l'eau, c'est ça. C'est le bois de Sawa. C'est le bois des Douala surtout. C'est tout le monde qui coupe ça maintenant. C'est tout le monde qui va dans l'eau. Tout le monde n'allait pas dans l'eau. Sauf le côtier. Ceux qui habitaient au bord de la mer. C'est eux qui allaient couper le bois, pêcher le poisson, voyager en pirogue. Vous avez vu quelqu'un dans la pirogue? Oui. Ok. Babelende iwe weya matanda. Nongo pe wana na wa mo patiba. Babele pe yene bongo na mungosi. Mungosi. Babele pe mona fresi na. Bon. Okwadina otambu mtombi ke kabota weya kaneni na lienoa. Bamba na basali. Osenga te obairelanga mitando. Misiri na mabonga ba makemseno miele. Obeiri mbudi na nyati bani kokonyolo. Bwajesele bunya wanyambe, bwajesele wenge. Bwajesele, bwajesele bunya wanyambe, bwajesele wenge. Bwajesele, bwajesele bunya wanyambe, bwajesele wenge. Kamala moina wa kimambo maumeze na bamba. Nabake pe mamuna moto atese mojale. Naboli pe momela pona oite pe puma bobe. Lepule mama muna moto kana mweno wadiwadi. Aleli no e puma bobe akbani le kweli e wengwa e. Wengwa e o. Wengwa. Wengwa e o. Lemane akuli mae na kwani no kweli e. Wengwa e o. Wengwa e o. Lemane akuli mae na kwani no kweli e. Kamala moina wa kimambo maumeze na bamba. Nabake pe mamuna moto atese mojale. Naboli pe momela pona oite pe puma bobe. Lepule mama muna moto kana mweno wadiwadi. Aleli no e puma bobe akbani le kweli e wengwa e. Wengwa e o. Wengwa e. Envoie déjà beaucoup de fumée. Vous qui bavardez là, je vais vous mettre à côté du feu. Quand ça fume déjà beaucoup comme ça signale que ça tient bon déjà. Alors, on ventile pour chasser Si je vois la bouche de quelqu'un faire comme ça, je l'envoie loin. C'est moi seul qui parle. Yole nene neno pepe. Nende opla na weya itu bende na pange pe itutu. Babele la fumée itutu itutu. Même deux, n'enlève pas beaucoup, ça va te brûler. Tu ne jettes pas par terre. Hein. Vas-y. Arrête avec la main. J'ai dit qu'on ne jette pas par terre. On enlève comme ça. C'est parce que vous avez peur. Qui a dit? Allez là-bas. Allez là-bas. Voilà les doigts. On arrête, on ne met pas les doigts comme ça. On va rater tout. Hein. Je veux tout rater. Je veux ici, je veux là-bas. Attends, ma chérie, tu vas me Faites de l'espace. La buande ndole odikundu. Dibute ndole odikundu la wanamo omwebe. Ndedi polo ndole. Donne-moi ça. Vous ne travaillez pas à la maison. Pourquoi vous êtes lente comme ça? Lundi ebongo ebongo ndole yen babele mona ebongo ndole. Otende na podi no ndole. Na bole no opolo ndole na mba na sola ndole na sumwa mulema mwa omwa tete. Wawele sombo mwena mwa wala mene odialongo nikane bulewa na osenje bwam. Na bolete opongo mbomwa mwandole na senjende mo. Eh? Obi senje ndole. Wasenye ndole mbwana mene wa wasenye ndole. Wape wasenje ndole. Kem wasenje mo wenge. Liemo ne basenje ndole. Nyo lupongili kambutu. Faut regarder ce qu'elle fait. Lene ya boteno. Jan pepe nu bi senje ndole. La nongo nde sonso moto ta senje so. Nongo abanga we mambi. La wele nyandi kamba. Arrête bien, arrête bien, arrête bien. Eyembana e. Meba wele swaji bakinika. Misodi binika. Il faut aller doucement, ne te blesse pas. Qui d'autre? Moto moko wana ndole. Tamla ndole. Tamla ndole. Imo disuma njongi nyese hotel. Monde di pongi no mo tam tamla ndole. Lejene. Okekite mo tatan. Njongi boy te. On a bouilli avec le kanwa. On a lavé et c'est devenu propre. Tamla ndole ndole nyabeso de tam. Se moto abone sangisemo, atoisemo, anyomo, amotomo, omotitemo, Mɔ ndé wa pɔŋgɔnɔ́ tamla ndolɛ ni nka nye nɔ njongi nye abɔ otie weya mula matapi te weya la komande diala manga ote biana la wele so nyama mama omongena matapa me otapa nyana mambuise mpemba mwa mutonde mwasongele jipelao lena mpemba ne miemba na miondo mabe owele te mula odio otese te mula dio enumba mula ya musende yale omenene ni mula momemeno osowa wele so diala manga. Aha. La wele manga jitanyana nyama penye ni nyama nye kilo ilalu ila nyama ilalu nongoso ebongo kuwa nye lombwa mula lombwa manga e. Lesenga nje enumba. Enumba kango. Lesenga enumba kango ya mula na manga bwa. Kango nyendenjele. L'odeur, la bonne odeur, la bonne odeur, c'est ce qu'on appelle enumba kango, la bonne odeur. Ok. Lomene weye no busa. Wa, amuna pungwa wongo, amuna pungwa nyamango, amuna pungwa, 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 pungwa. Princess wani amba telefone. Amuna pungwa e, amuna pungwa. Wa nongo soso omuni okekamo. Wele owana. Kekanga wangango ilongabe. Ewanga milongabe. Bwa moto mpepe oyebi semba. Luba. Pungwa okeke. Pourquoi non? S'éloigne. Celle qui n'est pas avec nous s'éloigne. Vous voyez, on a appelé le soleil est déjà là. Kekaso. Wanga idoji. Kudumane so. So naponda dimala wele magi. Oui, comme tout à l'heure. Reculez, non, s'il vous plaît. Ouais. C'est ainsi que de 110 enfants à la première édition, elle a reçu à la deuxième édition 200 enfants et cette année environ 300 enfants sans distinction de sexe, de religion, d'ethnie ou de catégorie socio-professionnelle. Hormis les trois valeurs qui caractérisent l'école, à savoir sa gratuité, sa tenue pendant les vacances et son ouverture à toutes les populations, l'école de langue Douala a trois classes selon les tranches d'âge comme suite. La classe Rudolf Douala Mangabel, elle accueille les enfants de 16 à 20 ans. La classe René Douala Mangabel, celle-ci accueille la tranche de 3 à 8 ans. Et enfin, la classe Ndoumbe Douala Mangabel, dont l'âge oscille entre 11 et 15 ans. Nous avons un emploi du temps élaboré sur les deux axes de notre formation. Nous avons le lundi, la première tranche horaire, les deux premières tranches horaires, compte tenu du fait que nous avons 3 heures de cours par jour. Les deux premières heures sont réservées aux cours de langue, avec tout ce qu'ils ont comme contenu. La dernière heure est réservée à la formation théorique dans le domaine de la culture, la tradition. Et le mardi, on a le même programme. Le mercredi, comme c'est le cas aujourd'hui, les élèves travaillent essentiellement sur l'ensemble des éléments de la culture du peuple Sawa. L'école de langue, art et culture Douala se veut une école de référence pour la promotion et la pérennisation de la langue Douala, de son art et de sa culture. Boaïdja Etena, Kelambodi. Jongi sele ne one. Jongi sele.